Халид бин Валид. سيف من سيوف الله سله الله على الكفار. Элчано, Ӏалайхиссалам, цӀе тиллина цунна. Делан тарраш тур ду хьо, баттара даьккхина тур ду хьо керист нахана тӀехь аьлла, цӀе тиллина цунна. 1000 тӀам тӀехь хилла Халид бин Валид, 1000 битва юкъахь хилла иза. ХӀинца хьуьлла цхьанахь, хуй ю летташ ерг, М1 ю. Цунах летташ верг цхьа 50-за иза леттехь, и цо дина къаьхьа де долуш санна хьакхайкхо-кх цара. Масала, спортехь иштта ша достижение ю иза. А хӀинца ойла ехьа, цу динах жима хӀума ду ца баа вай. 1000 тӀам тӀехь къахьегна волуш волу саго мел къахьегна. Вай иза-м юкъе судья хӀоттина летташ ма вац. Иза-м валла летташ ма ву цу юкъахь. 1000 тӀам тӀехь тӀом бина, дегӀах 90 сов чов йолуш, цхьана чевнех и велча хӀума а доцуш, шен меттахь дӀакхелхаш волу Халид бин Валидиг, Дела реза хила цунна, уллехь болуш болу асхьабаш цунна кхайкхар шайна хьахезча, хӀай везан Дела, ма чӀогӀа лиънера шена гӀазотехь дӀакхалха. Оха меттахь ша волуьйтуш ву-кх ахь, везан Дела, бохуш, цунна кхайкхар хьахезча, эццехь аьлла цунна асхьабаш, уллехь болуш болу асхьабаш: «Хьо иштта вала йиш йолуш вац хьуна тӀам тӀехь». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «سيف من سيوف الله» аьлла, хьуна цӀе тиллинчу дийнахь чекхделира хьан гӀуллакх, хьо тӀам тӀехь лийр воцуш. Хьо тӀам тӀехь цара вийнехь, Делан тур кагдина шаьш бохур дара цара. Хьо тӀам юкъахь вала йиш йолуш вац. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тиллина йолуш йолу цӀе, йохуш йолу цӀе тиллина хӀоранна.